זאגט די הייליגע גמרא דא דף סג עמוד ב', פיר פינף שורות פון אונטן. יתיב ר' נחמן ועולא ואבימי בר פפי ויתיב רב חייא בר אמי גבייהו ויתיב וקא מיבעיא להו. יא, זיי זענען געזעצן און געפרעגט אזוי, so usually, תוס' זאגט אזוי, usually ווען ווען ס'שטייט ויתיב רב חייא בר אמי גבייהו איז איז וואלט רב חייא בר אמי געדארפט זיין די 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 מדובר דא, מ'זעט אז ס'איז געווען מער ר' נחמן. ער זאגט אז עס איז, זיי זענען שוין געזעצן א פריערדיגע מאל, יא, אין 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 כתובות, דארטן איז די זעלבע, און דארטן איז רבי חייא בר אמי די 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 דער וואס פרעגט. דא איז א continuation פון די זעלבע מעשה, נאר מען האט עס אנשטאטס לייגן דארטן אין כתובות, האט מען עס אריינגעברענגט דא אין עבודה זרה ווי עס איז מער נוגע, אבער ס'ציט זיך ווייטער די זעלבע מעשה. so וועגן דעם שטייט יתיב רבי חייא בר אמי גבייהו. ויתבי קא מיבעיא להו, שכרו לישבור ביין נסך מהו. אז ער געדינגען א איד, דער גוי, אונז האבן יעצט געשמועסט אז מען טאר נישט הנאה האבן פון יין נסך, so אויב א גוי דינגט א איד צו טון ארבעט מיט יין נסך איז דער געלט אסור בהנאה, איך מיין מען טאר נישט נוצן די געלט, יא? יעצט די אויב האט געדינגען דער איד ער זאל אים צוברעכן און מעבד זיין יין נסך, יא? ער זאל נעמען די יין נסך אויסגיסן, דאס איז זיין דזשאב יעצט, איז איז דא א שטיקל יא די קשיא איז אזוי, בעצם גייט ער צו גייט ער גייט ער מאבד זיין די יין נסך, ס'איז א גוטע זאך, יא? אבער פון די אנדערע זייט, ער וויל די יין נסך זאל בלייבן יין נסך ביז ער קומט עס מבטל זיין, נישט יין, ער וויל זאל בלייבן וויין ביז ער קומט עס מבטל, ביז ער קומט עס פארלענדן, ווייל אז נישט באקומט ער נישט באצאלט, אויב אויב קומט ער מארגן צו די job site און דער גוי זאגט אים אה אלעס איז שוין געווארן וויניגער ס'איז אויס איך דארף דיך נישט האבן מער. יא, נו. ס'איז נישט קיין חילוק, כ'מיין די ווארט איז די וויין, ער דארף צוברעכן די פאס, דארף צוברעכן די פעסער אז די וויין זאל אויסווערן, נישט די פאס יענער זיך. זייער גוט, so ער דארף, אויב קומט ער אן און ער זאגט אים איך דארף שוין נישט די, ער צוברעכט די פעסער ווייל ער דארף מאבד זיין די יין נסך. יא, אויב ס'איז שוין נישט קיין וויין, אויב ס'איז שוין געווארן וויניגער, דארף ער שוין נישט צוברעכן. ער באקומט באצאלט פאר די פאר די פאר די עיבוד, אבער ער וויל בקיומו פון די יין נסך, אזוי זאל ער ווערן באצאלט פאר דעם עיבוד, יא. איז אזוי, קבלה, שכרו לישבור ביין נסך, מאי מי אמרינן כיון דרוצה בקיומו אסור, או דילמא כל למעוטי תיפלי שפיר דמי, למעשה קומט ער גייט ער מאבד זיין יין נסך, דאס איז מאבד זיין יין נסך איז א גוטע זאך, איז ער פיין אז ער באקומט באצאלט וואס איז די פראבלעם? אמר ר' נחמן, ישבור ותבוא עליו ברכה, זאל צוברעכן ותבוא עליו ברכה, נאך א מצוה אויכעט. לימא מסייע ליה, ברענגען א ראיה צו ר' נחמן, אין עודרין עם עובד כוכבים בכלאים, כ'טאר נישט גראבן צו מאכן כלאים מיט א גוי, יא, ווייל כלאים איז אויך אסור בהנאה, ס'איז אויך א זאך וואס איך טאר נישט ווערן געדינגען פאר, אבל עוקרין עמו כדי למעוטי את התיפלי, כ'קען עוקר זיין אז די כלאים וואס איז יעצט דא דארף איך אינגאנצן עוקר זיין, דארף עס דאס, עס זאל קענען פלאנצן אנדערע זאכן, so דאס גייט מיך נישט אן, אבער אפילו דער איד וויל יעצט בקיומו פון די כלאים, ער זאל קענען ווערן באצאלט פארן עס עוקר זיין, יא, איז זאג איך אז וואס אז איך מעג, אבל עוקרין עמו כדי למעוטי את התיפלי, ווייל איך קום דא ממעט זיין די תיפלי, so וועגן דעם מעג איך, עס איז לכאורה די זעלבע זאך פון מיט יין נסך, פארוואס? אברי הא מני רבי עקיבא, דאס איז אזוי ווי רבי עקיבא דאמר המקיים בכלאים לוקה. איך גיי שוין זען פארוואס, יא, so בקיצור, וויבאלד רבי עקיבא זאגט אז א מקיים בכלאים לוקה, זעה איך אז כ'טאר נישט מקיים זיין כלאים, פונקט אזוי ווי כ'טאר נישט מקיים זיין יין נסך, און פון דעסטוועגן דאך זאג איך אז וואס? אז עוקרין עמו כדי למעט את התיפלי, אפילו אפילו ס'איז רוצה בקיומו און און לוקה אויף איינער וואס איז רוצה בקיומו, מילא איז א ראיה. יא, so קודם קען מען אריין גיין אין די מימרא פון רבי עקיבא, דתניא האבן געלערנט המנכש והמחפה בכלאים, איינער וואס weed אדער ער דעקט צו כלאים, וואס הייסט weed מיינט אז ביידע מאכן זיך בעסער וואקסן, יא? איז איז לוקה, פשוט ארבעט מיט כלאים. רבי עקיבא אומר, אף המקיים, אפילו איינער וואס וואס איז מקיים כלאים, וואס הייסט מקיים כלאים? ס'איז דא, די ערוך לערנט אז יא אז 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 ער טוט כאילו ער לאזט עס, ביי זיך אין די פעלד האט ער כלאים און ער לאזט עס. ס'איז נישט קיין ס'איז א לשון במעשה, so דא רעדט מען אז, כ'מיין, לכאורה פשט איז אז אז ער בויט א gate אזוי ווי אז אז ער טוט נישט גארנישט מיט די כלאים, ער מאכט נישט די כלאים זאל בעסער וואקסן, ער בויט א gate אז א חיה זאל עס נישט קענען אויפעסן אדער אזא מין זאך, יא, so מיט דעם איז ער מקיים, ער טוט א מעשה צו מקיים זיין כלאים, באלד גייט מען האבן אן א מעשה, but ער טוט א מעשה מקיים זיין כלאים. און זאגט ער וואס, ער באקומט מלקות, מנין, תלמוד לומר, לא כלאים, so די די ס'איז נישט אזוי, ס'איז דא אפאר אנדערע פלעצער ווי ס'איז דא די גמרא און דארטן איז אביסל אנדערש די גירסא, so קוק אויף די פסוק שטייט את חוקותי תשמורו, בהמתך לא תרביע כלאים, און שדך לא תזרע כלאים, ובגד כלאים שעטנז לא יעלה עליך. so די דיוק איז אז ס'שטייט נישט קיין ו' ביי שדך, יא? ס'איז אזוי ווי. עס וואלט געדארפט שטיין בהמתך לא תרביע כלאים, ושדך לא תזרע כלאים, אדער ולא תזרע כלאים שדך, whatever. אזוי ווי שטייט אי בגד כלאים שעטנז יא לא יעלה עליך, אזוי האסטו דריי אנדערע הלכות. so וויבאלד שטייט נישט קיין ו' דא, דרש'ן איך אזוי, איינס לא תרביע כלאים, בהמתך לא תרביע כלאים, און איינס שדך לא תזרע כלאים, נאך א וועג וואס איך קען דרש'ן איז כלאים שדך לא. יא, ער האקט עס אפ, כלאים שדך לא. יא, האט ער עקסטער דיוק, so תלמוד לומר לא כלאים, ס'איז כלאים שדך לא. אז וואס? אז אפילו מקיים זיין כלאים טאר איך אויך נישט. דאס איז די דיוק פון רבי עקיבא. ואילו למעוטי תיפלה שרי האב איך געזאגט אז די ברייתא מעג איך, האב איך א ראיה צו אונזערע ר' נחמן וואס זאגט אז ישבה ותבא עליו ברכה. זאגט די גמרא ניין, פרעגט די לא הא מני רבנן היא, לויט רבנן זאגן אז איך מעג מקיים זיין כלאים, so עס איז נישט קיין דמיון צו יין נסך, יין נסך טאר איך נישט מקיים זיין און וועגן דעם וואלט איך געדארפט אפשר זאגן אז איך טאר עס נישט איך טאר נישט ווערן באצאלט עס צו צוברעכן ווייל איך טאר עס נישט מקיים זיין, כלאים מעג איך מקיים זיין מעג איך ווערן באצאלט עס צו פארלענדן. זאגט די גמרא, אי רבנן מאי איריא עקרין אפילו קיומי נמי שפיר דמי, וואס זאגסטו וואס א חידוש זאגט אז איך מעג עוקר זיין, איך מעג אפילו מקיים זיין די כלאים נישט קיין פראבלעם, יא? הכא במאי עסקינן כגון דקא עביד בחינם, אז ער טוט עס בחינם ער ווערט נישט באצאלט דערפאר. ורבי יהודה דאמר ליתן להם מתנת חינם אסור, און וויבאלד מתנת חינם איז בעצם אסור צו טון מיט א גוי, זאגט ער אזוי, וויבאלד איך קום דא עוקר זיין די כלאים, איך קום ממעט זיין תיפלה, זאג איך אז מעג איך עס טון אפילו בחינם, יא, ס'איז נישט קיין מתנת חינם ווייל איך בין עוקר תיפלה, אבער איך האב נישט קיין ראיה דא וועגן רוצה בקיומו אז איך מעג עס פארענדן. פרעגט די גמרא מדרבי יהודה, נישט מדרבי עקיבא, לאו אמר רבי יהודה, אסור ליתן להם מתנת חינם, אבל למעוטי תיפלה זאגסטו שפיר דמי, רבי עקיבא נמי, אף על גב דאמר רבי עקיבא מקיים בכלאים לוקה, למעוטי תיפלה שפיר דמי. די גמרא זאגט אזוי, וואס איז מיר א חילוק, איך וויל דא צוקומען צו א דיוק, לאמיר זאגן, לאמיר זאגן כדי וועג, לאמיר זאגן עס איז נאר רבי יהודה, יא? so, ס'האט גארנישט מיט רבי עקיבא. און וואס? רבי יהודה זאגט איך טאר נישט מאכן קיין מתנת חינם מיט מיט א גוי. אבער וואס? עוקר זיין מעג איך יא. פארוואס עוקר זיין מעג איך יא? וועגן ס'איז למעוטי תיפלה. פיין, האב איך א ראיה צו יין נסך. וואס דארפסטו מיר צו, וויאזוי, וואס איז די חילוק וויאזוי איך קום צו צו ראיה? אויב איך זאג ס'איז רבי עקיבא, זאג איך אז מ'מעג עס נישט מקיים זיין, און איך מעג עס יא מקיים זיין לעוקר זיין תיפלה, ווייל יא איך מעג, האסט א ראיה צו יין נסך. קוק אן רבי יהודה, יא, so מיט רבי יהודה, נישט מיט רבי עקיבא, אז לא, אפילו לויט רבי עקיבא וואס האלט אז איך מעג מקיים זיין, ער האלטן לעוקר תיפלה מעג איך, אזוי ווי רבי יהודה וואס האלט אז מתנת חינם איז אסור, למעוטי תיפלה מעג איך, איז רבי עקיבא וואס האלט אז אז ס'איז זעלבע זאך, יא, יא, זאגט די גמרא ותו לא מידי טאקע, זאל מען נישט פרעגן, מען דארף עס מדייק זיין דא, די רבי עקיבא דא רעד איך טאקע נישט, סתם אזוי ווי רבי עקיבא זאגט אז מקיים כלאים רעדט מען פון בויען א gate, דא נישט. דא וויל ער, יא ווען ער בויט ער א gate איז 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 לכאורה, איך ווייס נישט וואלט געמעגט. דא איז ער קומט נישט בויען א gate, ער קומט דאך דא עוקר זיין די כלאים, יא? ער וויל נאר, ער רוצה בקיומו כדי ער זאל עס עוקר זיין. דא איז מדקדק אז at the end of the day איז דא א מעשה דא. די עקירה איז א מעשה. אפילו די רוצה בקיומו איז נישט קיין מעשה, אבער די רוצה בקיומו איז ער זאל קענען צוקומען צו טון א מעשה מיט די כלאים, און ממילא וואלט עס געווען א פראבלעם לויט רבי עקיבא ווען נישט למעוטי תיפלה. יא, ס'איז אביסל דקות'דיג, but יא. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הדר יתיב וקא מיבעיא להו. נאכדעם זענען זיי געזעצן און געפרעגט א אנדערע קשיא. דמי עבודת כוכבים ביד עובד כוכבים מהו. געלט פון אן עבודה זרה ביד א גוי, וואס איז די דין? דאס הייסט ווען א איד פארקויפט עבודה זרה, ווי איד האט הנאה פון עבודה זרה, נישטא, די געלט ס'איז תופס די געלט, ס'נישטא קיין, ס'כאפט אן די געלט און די געלט בלייבט די זעלבע אסור. וואס אויב א גוי גייט און ער פארקויפט זיין עבודה זרה, צו די געלט וואס ער האט באקומען פון די עבודה זרה, צו ס'איז תופס די געלט אדער נישט. מי תופס דמיה ביד עובד כוכבים או לא. אמר ליה רב נחמן מסתברא דמי עובד כוכבים ביד עובד כוכבים מותרין. מדהנא דאתא לקמיה, ווי ווייס איך, מדהנא דאתא לקמיה דרבה בר אבוה, דער מענטש איז געקומען צו רבה בר אבוה, אמר ליה, ער האט געזאגט, אמר ליה, ער האט געזאגט פאר אים, זילי זביני כל מה דאית לכו ותו אתגיירי, ער האט זיך געוואלט מגייר זיין, זאגט אים רבה בר אבוה, איינמאל דו ביסט זיך מגייר, וואס טוט מיט אלע עבודה זרות, קענסט נישט קויפן קיין סוסים בהנאה, קען גארנישט טון דערמיט, so פאר דו ביסט זיך מגייר, גיי יעצט און פארקויף אלע דיינע עבודה זרות, און נאכדעם קענסטו זיך מגייר זיין, איז נישט קיין פראבלעם. so זעה איך קלאר דא, אז וואס? איז געלט געבליבן, מאי טעמא לאו משום דקסבר דמי עבודת כוכבים ביד עובד כוכבים מותרים. so האב איך א קלארע ראיה אז דמי עבודת כוכבים איז מותר פאר פאר א גוי, מ'קען זאגן ביד ביד א גוי. פרעגט די גמרא ניין, ודילמא שאני התם דכיון דאטעייה לאיגיורי ודאי בטלה. דארטן גייט ער זיך מגייר זיין, so מיט דעם וואס ער פארקויפט די עבודה זרה איז ער זיך עס מבטל, ער זוכט דאך נישט די כבוד פון עבודה זרה, ער איז מבטל ער פארקויפט עס, ער דארף נישט זאגן פון יענעם איז מבטל, נישט קיין חילוק, יא. און ממילא מעג איך האבן פון די געלט, ווייל ווילאנג ער האט זיך נאכנישט מגייר געווען איז ער דאך א גוי, א גוי קען מבטל זיין עבודה זרה. איינמאל ער איז זיך מגייר איז ער א איד קען ער עס נישט מבטל זיין האט ער גארנישט ער קען גארנישט טון דערמיט ער מוז עס פארלענדן, אבער ווילאנג ער איז א גוי קען ער עס מבטל זיין, ער קען עס מבטל זיין ער קען עס פארקויפן און נאכדעם אזוי פארדינט ער פון דעם. אבער כ'האב נישט קיין ראיה אז דמי עבודת כוכבים ביד עובד כוכבים איז מותר, ווייל דארט איז נישט קיין עבודת כוכבים, ס'איז זיך מבוטל געווארן. זאגט די גמרא, אלא מהכא, ישראל שנושה בחבירו בעובד כוכבים מנה, ער בארגט פון א גוי, ער בארגט פאר א גוי געלט, יא, יעצט ער וויל קומען איינמאנען די געלט, ער קומט צו די גוי, ביסט מיר שולדיג 100 דאלער, זאגט ער, so די גוי זאגט, whatever, איין מינוט, מכר עבודת כוכבים, והביא לו, יין נסך והביא לו, די גוי איז געגאנגען האט פארקויפט עבודה זרה, אדער האט פארקויפט זיין יין נסך, און ער ברענגט אים די געלט, זאג איך מותר. יא, so קודם איין second, פאר מ'גייט מאכן א break דא. קודם פון דא האב איך א ראיה, יא, זע איך פארוואס דמי עבודת כוכבים ביד עובד כוכבים איז מותר. ווייל ער האט פארקויפט זיין עבודה זרה, און מיט די עבודה זרה, מיט די געלט האט ער האט ער אפגעצאלט זיין זיין זאך, האסטו א אפענע ראיה אז אז דמי עבודת כוכבים בעובד כוכבים איז מותר. יעצט לאמיר נאכאמאל איבערלערנען די ברייתא, יעצט גייט גיין א נייע discussion. יא, so די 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 נייע צו ר' נחמן, מסתבר דמי עבודת כוכבים בעובד כוכבים האט מען established. יעצט לאמיר נאכאמאל איבערלערנען. ישראל שנושה בחבירו עובד כוכבים מנה, ומכר מכר עבודת כוכבים והביא לו, יין נסך והביא לו מותר. אבל אם אמר לו, זאגט די ברייתא ווייטער, אז אויב די די גוי זאגט פאר די איד, המתן לי עד שאמכור עבודת כוכבים והביא לך, יין נסך והביא לך, אסור. ווארט ביז איך גיי עס פארקויפן, ער זאגט אים קלאר, איך גיי פארקויפן די עבודה זרה, יעצט גיי איך האבן געלט דיך צו באצאלן, איך גיי פארקויפן יין נסך, יעצט גיי איך האבן געלט דיך באצאלן, דעמאלטס איז אסור. פרעגט די גמרא, יעצט איז שוין נישט נוגע די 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 ראיה פון פריער, אונז איז שוין established, די גמרא האט א נייע קשיא יעצט, מאי שנא רישא מאי שנא סיפא, וואס איז א חילוק צו ער זאגט אים אז איך גיי פארקויפן די עבודה זרה און גיי נעמען די געלט, אדער ער פארקויפט די עבודה זרה און גייט אים געבן די געלט, פארוואס האט די איד פארלוירן מיט דעם וואס ער זאגט אים עס? אמר רב ששת סיפא משום דהוה ליה כי רוצה בקיומו, דאס הייסט א רוצה בקיומו, דער איד וויל די עבודה זרה זאל בלייבן, ווילאנג ער זאגט אים גארנישט, ער פארקויפט עבודה זרה פיין, אבער ווען ער זאגט אים איך גיי ווארטן ביז איך פארקויף די עבודה זרה, די גאנצע צייט איז דער איד רוצה בקיומו פון די עבודה זרה, רוצה בקיומו, וואס איז אזא פראבלעם, מילא קען איך נישט קען איך נישט נוצן די געלט. פרעגט די גמרא, דאס הייסט רוצה בקיומו? ווייל ער וויל דיך זאלסט פארקויפן, ער וויל די גוי זאלסט פארקויפן, די גוי איז אים שולדיג געלט, די גוי איז אים שולדיג 100 דאלער, יא, ער האט נישט קיין, so ער האט נישט קיין אנדערע וועג אים צו באצאלן. אזוי איז קלאר, ווען נישט, די תוס' זאגט אזוי, תוס' זאגט אז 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 אויב נישט, יעדער גוי וואס איז שולדיג געלט פאר די, שולדיג געלט פאר איד, זאגט ער, איך גיי פארקויפן מיין עבודה זרה, איך קום דיך צאלן, אהא, ער קען שוין נישט נעמען די געלט, יא, ער האט אויסגעפונען די סיסטעם, so תוס' זאגט אז נאר ווען ער האט נישט אנדערע געלטער, ער האט נישט אנדערע משכונות, ער האט נישט גארנישט צו פארקויפן, ער האט נאר די עבודה זרה, דעמאלטס איז א פראבלעם. אז ער האט אנדערע זאכן, דער וואס די גוי גייט אים פארקויפן די עבודה זרה, פארקויף נישט דיין עבודה זרה, איך האב דיך נישט געהייסן פארקויפן די עבודה זרה, האסט אנדערע וועגן צו באצאלן, יא, דאס הייסט נישט עכט א רוצה בקיומו. ווייל די איד'ס אינטערעס איז נישט ער זאל פארקויפן די עבודה זרה, די איד'ס אינטערעס איז די געלט. דא אז ס'איז נאר דא אן עבודה זרה, איז נישטא עפעס אנדערש, די איד'ס אינטערעס איז זיין רוצה בקיומו פון די עבודה זרה ביז ער פארקויפט עס, ווייל אז נישט האט ער נישט צוריק זיין געלט, there's no other way for him to get it. so על כל פנים פרעגט די גמרא אז דאס הייסט דאס הייסט וכי רוצה בקיומו כהאי גוונא מי אסור, דאס הייסט רוצה בקיומו והתניא האבן געלערנט גר ועובד כוכבים. יא. ניין, ער פארקויפט אלס עבודה זרה, אבער נישט קיין חילוק פארוואס ער פארקויפט, וואס איז די חילוק? ניין, וואס ס'בלייבט, יא, okay, נאכאמאל, ס'איז קלאר אז ס'בלייבט עבודה זרה, ס'איז קלאר נישט קיין מיעוטא תיפלה, אפילו פאר די גר וואס פארקויפט עס איז נישטא קיין מיעוטא תיפלה דא, ווייל ווייל ס'בלייבט אן עבודה זרה, כ'מיין ס'בלייבט נישט עבודה זרה ווייל ער האט עס מבטל געווען, okay, יא מיעוטא תיפלה, but again, דאס איז נישט די point, די מיעוטא תיפלה איז געשען ביי די ביטול, נישט ביי די פארקויפן. ניין, מיעוטא תיפלה איז נאר ווען ס'ווערט, יא, לכאורה דארף מען עס אפילו צוברעכן צו קענען זאגן מיעוטא תיפלה, עס דארף ווערן, עס איז שוין נישט קיין. ניין, פרעגט די גמרא דאס הייסט רוצה בקיומו, איך גיי פרעגן א קשיא, והתנן אונז האבן געלערנט, גר ועובד כוכבים, שירשו אביהן עובד כוכבים גר, יא, א גר מיט א גוי, צוויי ברידערס, און די טאטע איז געווען א גוי נאך, און ער איז געשטארבן, און זיי האבן אים געירשנט צוזאמען. איז גר יכול לומר לו, די גר קען זאגן פאר זיין ברודער די גוי, טול אתה עבודת כוכבים, ואני מעות, טול אתה יין נסך ואני פירות. און משבא לרשות הגר, איינמאל ס'איז שוין אנגעקומען צו רשות הגר און נאכדעם האבן זיך אזוי ווי צוטיילט, איז אסור, דעמאלטס קען איך שוין נישט. אבער ווילאנג מ'האט זיך נאכנישט צוטיילט, איז נאכנישט געשען גארנישט, יא, ס'איז נאך, איז קען קען ער זאגן פאר די גוי, דו נעם די עבודה זרה, איך נעם די געלט, און מ'מאכט א deal. איז זעה איך דא וואס? אז די איד איז דא רוצה בקיומו, יא, ווייל ער וויל די, ער טוט נישט גארנישט, אבער ער איז רוצה בקיומו ווייל ער וויל די אנדערע האלב. so ווי קענסטו מיך זאגן אז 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 רוצה בקיומו איז, אזא מין רוצה בקיומו וואלט געווען אסור, דא זעה איך א רוצה בקיומו, ס'איז נישט, דאס מיינט נישט רוצה בקיומו. אמר רבא בר אילא מתניתין בעבודת כוכבים המתחלקת לפי שבריה. די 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 עבודה זרה קען זיך צוברעכן, און אז עס צוברעכט זיך דינט מען עס שוין נישט. אזא מין עבודה זרה. יא, so זאגט ער אז אז די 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 איד איז נישט רוצה בקיומו. again, עס איז נישט, המתחלקת לפי שבריה מיינט זאגן אז די געלט, די שוויות פון דעם איז נאכאלץ די זעלבע ווערט. ס'איז א עבודה זרה פון גאלד, נישט פון שטיינער. א עבודה זרה פון גאלד, ס'צוברעכט זיך, די גאלד איז נאכאלץ דא, די value פון די גאלד איז דא. so די איד איז נישט עכט רוצה בקיומו, דער גר איז נישט עכט רוצה בקיומו פון די עבודה זרה. ער רוצה בקיומו פון די שוויות פון די עבודה זרה, ער דארף נישט בלייבן עבודה זרה. ווען ס'איז א שטיינערדיגע עבודה זרה, איז רוצה בקיומה עבודה זרה ווייל אנישט האט עס נישט ווערט קיין געלט, איינמאל ס'צוברעכט זיך איז עס האט עס zero value. אבער אבער א גאלדענע עבודה זרה, אפילו ס'צוברעכט זיך האט ער נאך אלץ די שוויות פון געלט, ס'איז נישט אז ער וויל עכט קיומה די עבודה זרה, ער וויל קיומה פון די גאלד, קיומה פון די גאלד איז נישט קיין פראבלעם. so ס'נישט קיין ראיה אז אז דא דא הייסט נישט קיין רוצה בקיומו. so בעצם אזא מין רוצה בקיומו וואלט יא געווען א פראבלעם טאקע. תינח, פרעגט די גמרא, תינח עבודת כוכבים יין נסך מאי איכא למימר, די עבודה זרה וואס צוברעכט זיך און ס'האט ווערד פארשטיי איך, יין נסך וויל ער דאך יא רוצה באקומען פון די יין נסך, יא וויאזוי דען גייט ער באקומען זיין געלט? זאגט די גמרא, בחרס הדייני. יא, וואס הייסט חרס הדייני? די חרס הדייני איז די די, עס האט געהאט אויבן אויף למד בית, די געזאגט למד בית גימל, אז, הא? יא, ס'איז אז מ'האט גענומען א א שטיקל א ערדענע כלי אזוי וואס א שטארק וואס וואס מ'האט נישט געאקערט און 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 מ'האט עס איינגעווייקט מיט וויין, נאכדעם האט מען גענומען די וויין און אריינגעלייגט אין וואסער, so דא אויב ס'צוברעכט זיך האט עס נאך אלץ שוויות. פארוואס הייסט עס נישט יין נסך האב איך נישט ארויס קלאר but איינמאל ס'צוברעכט זיך האט עס שוין נישט קיין שוויות, איז האט עס נאך אלץ די שוויות, און ממילא איז נישט עכט רוצה בקיומו, ער קען נישט זיין ס'זאל זיך צוברעכן, ס'גייט אים נישט אן ווילאנג ס'איז דא שוויות. פרעגט די גמרא, והלא רוצה בקיומו שלא יגנבו ושלא יאבדו. למעשה, ס'גייט אים נישט אן אויב ס'צוברעכט זיך, יא, צוברעכט זיך קיין אבער ער וויל נישט זאל, לאמיר זאגן ס'צוברעכט זיך נישט, ער וויל נישט זאל גע'גנב'עט ווערן, יא, ער וויל נישט זאל זיך פארלירן, איז נאך אלץ רוצה בקיומו. ס'גייט אים שוין אויב ס'צוברעכט זיך, אבער ס'גייט אים אן אויב אנדערע זאכן געשען, איינמאל ס'צוברעכט זיך און ס'ווערט גע'גנב'עט, האט ער שוין נישט קיין שוויות, ביסט גערעכט אז טאקע צוברעכט זיך גייט אים נישט אן, so ס'איז נישט רוצה בקיומו אז ס'זאל זיך נישט צוברעכן, אבער די חלק איז יא רוצה בקיומו אז עס זאל נישט גע'גנב'עט ווערן, אדער זאל נישט, יא, זאל נישט פארלוירן ווערן. אלא אמר רב פפא, ירושת הגר קאמרת, שאני ירושת הגר דאקילו ביה רבנן. גזירה שמא יחזור לקלקולו. די ירושת הגר איז א אנדערע זאך. איך האב מורא אז די גר גייט זעהן אז קוק זיין טאטע איז געשטארבן, האט גארנישט איבערגעלאזט, ס'איז נישטא קיין ירושה דא. ווען ער איז ווען א גוי וואלט ער געהאט יעצט millions of dollars, יעצט האט ער גארנישט ווייל ס'איז אלעס עבודה זרות, יא. so, כ'מיין נאך וואס ס'דא געלט דא, but but ער קען זיך ער קען זיך אפילו נישט צעטיילן, ער קען אפילו נישט נעמען די געלט חלק ווייל ס'איז אקעגן עבודה זרה. זאגט ער ניין, זאגט רב פפא אז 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 אין order דאס זאל נישט געשען, איז האט מען געלאזט מאכן די די רוצה בקיומו, ס'איז א שוואכע רוצה בקיומו, ס'איז בעצם וואלט עס געווען אזוי, אבער דא, אויף דא האט מען מיקל געווען ווען ס'קומט צו ירושת הגר. תנא מהכא, במה דברים אמורים שירשו אבל נשתתפו אסור, יא, זעה איך קלאר אז אז די ווארט איז נישט, ס'הייסט, תוס' מסביר וואס די תנא מהכא איז. בעצם וואלט איך געקענט זאגן אז אפשר די תירוץ איז וועגן איך זאג אין ברירה. יא, אז איך זאג אין ברירה וועגן דעם מעג איך, נישט וועגן די. זאגט ער ניין, תנא מהכא אז ווען איך זאג אין ברירה ביי נשתתפו וואלט אויך געווען מותר. נאר די ווארט איז אז איך בין מיקל ביי ירושת הגר. במה דברים אמורים שירשו אבל נשתתפו אסור, זעה איך אז וואס? תנא מהכא אז די ראיה איז אז ביי ירושת הגר בין איך מיקל. so לגבי די רוצה בקיומו חלק אויך זאג איך אז איך בין מיקל אלס די אלס די ירושת הגר. הא דיתיבי קבעי ליה, נאכדעם האט זי געפרעגט אזא קשיא. געהאט די זעלבע group פון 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 אמוראים זענען געזעצן, רב נחמן, עולא, אבימי, רב פפא, חייא בר אמי, און געפרעגט אזא קשיא. יא, אונז האבן שוין גערעדט וועגן ווער ווער באצאלט צו צוברעכן וויין, יא? און נאכדעם האבן אונז גערעדט וועגן דמי עבודת כוכבים ביד עובד כוכבים. יעצט א קשיא. גר תושב מהו שיבטל עבודת כוכבים? א גר תושב, באלד גייט מען זען וואס א גר תושב איז, יא, א גר תושב האט געוואוינט אין ארץ ישראל און האט זיך מקבל געווען certain זאכן צו קענען בלייבן, זאל נישט הייסן קיין עבודה, זאל נישט הייסן א גאנצע גוי. איז צו ער קען קומען און מבטל זיין עבודה זרה, so נאכאמאל, דאס איין זאך איז זיכער וואס א גר תושב מוז זיכער טון, איז ער קען, ער מוז אפזאגן עבודה זרות. יא, באלד גייט מען זען צו נאך זאכן וויפיל ער דארף טון, but אפזאגן עבודה זרה מוז ער זיכער. איז זאגט די גמרא אז אפשר דפלח מבטל דלא פלח לא מבטל, איינער וואס ביקט זיך עבודה זרה קען מבטל זיין, איינער וואס ביקט זיך נישט עבודה זרה קען נישט מבטל זיין, אזוי ווי א איד קען נישט מבטל זיין, יא? או דילמא, כל דבר מינייהו מבטל והאי בר מינייהו הוא, למעשה א גוי קען מבטל זיין, ער איז א גוי, יא? א גוי איז ער, ווייסט א געטא, א גוי איז ער, א גוי קען מבטל זיין עבודה זרה, done. אמר ליה רב נחמן מסתברא דפלח מבטל דלא פלח לא מבטל, לכאורה טאקע קען ער נישט מבטל, לכאורה קען ער קען ער נישט מבטל זיין יא, ווייל למעשה ביקט ער זיך נישט עבודה זרה, האט נישט א חשיבות קען ער נישט מבטל זיין. מיתיבי, ישראל שמצא עבודת כוכבים בשוק, א איד וואס טרעפט אן עבודה זרה אין די גאס, עד שלא באתה לידו, ווילאנג ער הייבט עס נישט אויף, ווילאנג עס איז נישט קונה, איז אמר לעובד כוכבים זאגט ער פאר א גוי, ומבטלן, דער גוי קען עס מבטל זיין, און און נאכדעם קען ער עס נעמען דער איד, יא און עס פארקויפן, whatever, צוברעכן I guess, משבאתה לידו, איינמאל די איד הייבט עס אויף, אינו אומר לכוכבים מבטלן, ווייל די איד האט עס שוין קונה געווען, א גוי קען נישט מבטל זיין א עבודה זרה פון א איד. מפני שאמרו, עובד כוכבים, דאס איז אלעס א משנה אויבן, ניין? א ברייתא? א ברייתא. יא, איז די מפני שאמרו, עובד כוכבים מבטל עבודת כוכבים שלו ושל חברו, בין עובדה בין שאין עובדה, דער גוי קען מבטל זיין א עבודה זרה פון א אנדערע גוי, סיי זיין אייגענע, סיי יענעמס, און סיי אויב ער דינט עס, סיי אויב ער דינט עס נישט. יא, פרעגט די גמרא, אה, so האקט די גמרא, מאי עבדי מאי שאינו עבדי? אילימא, יא, כפנים, אילימא אידי ואידי עובדי כוכבים, ביידע זענען גוים, יא, מאי, די גמרא זאגט סיי עבדי סיי אינו עבדי, וואס מיינט אינו עבדי? אינו עבדי מיינט לכאורה א גר תושב, ניין? אויב עס מיינט א גוי, וואס איז א חילוק צווישן שלו ושל חברו, אדער עבדו און אינו עבדו? יא, זאגט ער, דער גוי קען מבטל זיין שלו ושל חברו, עבדו ואינו עבדו, וואס איז א חילוק, וואס מיינט עבדו, אויב ביידע רעדן זיך פון גוים, וואס איז א חילוק שלו ושל חברו אדער עבדו ואינו עבדו? אלא מאי מוז עס זיין א גר תושב. מאי עבדו מאי שאינו עבדו אילימא אידי ואידי עובדי כוכבים, היינו שלו ושל חברו, אלא לאו עובדי עובדי כוכבים, מאי שאינו עובדו גר תושב. ושמע מינה גר תושב נמי מבטל. זאג מיר לא, ס'נישט קיין ראיה. לעולם אימא לך אידי ואידי עובדי כוכבים. דקאמרת היינו שלו ושל חברו, רישא זה וזה לפוער וזה וזה למרקוליס. סיפא זה לפוער וזה למרקוליס. כ'האב דא צוויי חידושים. איינס איז א גוי קען מבטל זיין זיין עבודה זרה און זיין חבר'ס עבודה זרה. יא, איין חידוש. number, חידוש number two איז, אפילו אויב ער דינט עבודה זרה מרקוליס, און זיין חבר דינט דינט עבודה זרה פוער, ער קען קומען צו זיין חבר'ס עבודה זרה פוער און מבטל זיין, אפילו ער דינט נישט די עבודה זרה, ער דינט אן עבודה זרה איז גענוג צו מבטל זיין. דער גר תושב דינט נישט קיין איין עבודה זרה, ער קען אפשר נישט מבטל זיין. יא. דער גוי, so כ'האב נישט, יא. א second. יא, so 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 לכאורה קען איך פארקערט זע איז קען איז נישט דא קיין קשיא דא אויף ר' נחמן וואס ר' נחמן האט געזאגט אז א גר תושב קען נישט מבטל זיין. מיתיבי איזהו גר תושב, כל שקיבל עליו בפני ג' חברים. וואס אה, יעצט גיימיר רעדן וואס מיינט א גר תושב. האט זיך מקבל געווען פאר דריי תלמידי חכמים, שלא לעבוד עבודת כוכבים. ער גייט נישט דינען עבודה זרה, דברי ר' מאיר, אזוי האלט ר' מאיר. חכמים אומרים, כל שקיבל עליו שבע מצוות שקיבל עליהם בני נח, וואס די בני נח מקבל געווען, יא? דאס מקבל זיין שבע מצוות בני נח. יא, דאס מאכט אים א גר תושב. אחרים אומרים, אלו לא באו לכלל גר תושב, אלא איזה גר תושב, מיינט א גר תושב, זה גר אוכל נבילות, שקיבל עליו לקיים כל מצוה מיעוט בתורה, חוץ מאיסור נבילות. יא, א גר תושב איז איינער וואס האט זיך מקבל געווען אלע איסורים פון די תורה, חוץ נבילות, די McDonald's קען ער נישט אויפגעבן, אלעס אנדערש האט ער נישט קיין שום פראבלעם, די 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 ער וויל קענען עסן ווי ווי ער גייט, ער דארף די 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 אין די airport ווען ס'שמעקט אים די McDonald's דארף ער עס קענען עסן. יעצט די די סתם ארטסקראל ברענגט דארטן פון חזון איש אז מענטשן זיך מקבל מצות עשה'ס, מצות עשה איז זיך נישט מקבל, אלע לא תעשה'ס נעמט ער זיך אונטער חוץ חוץ פון חוץ פון נבילות, דאס מיינט א גר תושב, פיין. איז חוץ מ מייחדין את עשיו, וואס איז די דין מיט א גר תושב? whatever, יעצט האבן מיר דא דריי שיטות, אדער איינער וואס plain גייט נישט דינען עבודה זרה, אדער אלע שבע מצוות בני נח, אדער ער נעמט זיך אונטער אלע איסורים, נישט נאר שבע מצוות בני נח. מייחדין אצלו יין, ואין מפקידין אצלו יין. כ'מעג האלטן וויין ביי אים א שטיק צייט, אבער נישט קיין לענגערע צייט, א שטיק צייט האב איך נישט מורא, again, ער האט נישט קיין דין פון א עכטע גוי, so אביסל צייט אז איך לאז די איד די וויין ביי אים bother ט מיך נישט, אבער איך לאז דארטן פאר א לענגערע צייט האב איך מורא אז ער גייט עס אויסנוצן און אריינלייגן זיין וויין, איז לאז איך אים נישט. ואין מפקידין אצלו יין. ואפילו בעיר שרוב ישראל, די גמרא איז מדייק, מייחדין אצלו יין ואין מפקידין אצלו יין, ואפילו בעיר שרוב ישראל, יא, איך טאר נישט מפקיד זיין וויין אפילו דארטן ס'איז רוב אידן, אבל מייחדין אצלו יין אפילו בעיר שרוב עובדי כוכבים. און שמנו כיינו, די שמן פון א גר תושב איז אזוי ווי די וויין פון א גר תושב, אויף וואס? אז אז ס'ווערט יא אז אז ס'איז אסור, שמנו כיינו, יא, סלקא דעתך שמן כי הוה מנסך, וויאזוי מאך איך שמן נסך? ס'איז נישט קיין שמן נסך, וואס איז שמנו כיינו? וואס קען איך טון? יא, יין, מי כי הוה יין נסך, שמן נסך, יא, מי כי הוה נסך, מי כי הוה נסך, אלא יינו כשמנו, די וויין איז אזוי ווי שמן, אז וואס? אז אזוי ווי שמן איז איז אסור בשתיה מותר בהנאה, אזוי אויך די יין פון א פון א גר תושב איז אזוי ווי די שמן אז ס'איז מותר בשתיה אז ס'איז אסור בשתיה מותר בהנאה. יא, ס'איז נישט אזוי ווי יין נסך פון א גוי וואס איז אויך אסור בהנאה, אזוי ווי די שמן פון א גוי, וואס די שמן איז בעצם נאר אסור בהנאה, פאר די, פאר ס'איז געקומען רבי יהודה הנשיא און עס מתיר געווען, בעצם שמן וואלט געדארפט זיין אסור בהנאה, שפעטער קומען די בית דין פון רבי יהודה הנשיא האט עס מתיר געווען, but יא. און לאנג זמן, לשאר כל דבר, אלע אנדערע זאכן הרי הוא כעובד כוכבים. די גר תושב איז אזוי ווי א גוי. רבי שמעון אומר, יינו יין נסך. רבי שמעון קריגט זיך, ער זאגט אז וואס אז די וויין איז נישט אזוי ווי שמן אז דו זאגסט עס מותר בהנאה, נאר עס איז אינגאנצן אסור, אסור ביין נסך, אזוי יעדער גאס בהנאה. ואמרי לה, זאל זאגן אז רבי שמעון האלט פארקערט מותר בשתיה. יא, נישט סתם אז ער קריגט זיך, רבי שמעון קריגט זיך מיט די ברייתא, איך ווייס נישט צו ער קריגט זיך all the way ער זאגט אז ס'איז אפילו אסור בהנאה, צו רבי שמעון זאגט אז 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 ס'איז מותר אפילו בשתיה, די וויין פון א גר תושב. פיין, אבער למעשה וואס זעה איך דא קתני מי, אלא שקל דבריו, הרי הוא כעובד כוכבים. למעשה, וואס מיינט אלע אנדערע זאכן איז א גר תושב אזוי ווי א גוי. וואס? לגבי וואס? למעשה זה לאו דמבטל עבודת כוכבים, כעובד כוכבים. וואס מיינט עס אזוי ווי א גוי? אז ער קען מבטל זיין עבודה זרה, פונקט אזוי ווי א גוי קען מבטל זיין עבודה זרה. גיי ווייס איך האב שוין אוועק געמאכט יא? so וואס יעצט וואס נאך געבליבן וואס זאל ער זיין אזוי ווי א גוי וואס איז א גוי ער קען מבטל זיין עבודה זרה לכאורה האב איך א ראיה דא א קשיא אויף ר' נחמן זאגט אז איך קען יא מבטל זיין עבודה זרה אמר ר' נחמן יצחק לא ליתן רשות ולבטל רשות אה דאס איז א אנדערע זאך תניא ישראל מומר גיימיר שוין זען וואס דאס איז ישראל מומר משמר שבתו בשוק איינער וואס היט שבת אין די גאס ער מחלל שבת אבער נאר בצנעה יא מבטל רשות, ער קען מבטל זיין רשות. שאינו משמר שבתו בשוק, אינו מבטל רשות. איין second, מפני שאמרו ישראל נותן רשות מבטל רשות ועובד כוכבים עד שישכור. יא, so ס'איז דא אזוי, די אין חצרות, ווי אסאך הייזער מאכן זיך אויף צו איין חצר, איז די דין איז אז די חצר באלאנגט דאך פאר יעדעם איינעם, יא, so ווען איך טראג ארויס פון מיין הויז צו די חצר, גיי איך פון א רשות צו א רשות, איך גיי פון מיין רשות צו א public רשות, יא ס'איז נישט רשות רבים but ס'איז א רשות וואס באלאנגט פאר אנדערע מענטשן, און איך טאר נישט טראגן, די איינציגסטע וועג וואס איך קען טון, איך קען מאכן א עירוב חצירות, איך מאך עירוב חצירות, איך מאך יעדער איינער זיך משתתף, so ס'ווערט equal, ס'מיינט אז די הייזער, ס'מיינט אז אין די הייזער קען איך אריין גיין פונקט אזוי ווי אין די אין די דאס, איז איז ווערט עס איין גרויסע רשות, ווערט איין גרויסע רשות קען איך טראגן, נישט קיין פראבלעם. וואס געשענט איך האב פארגעסן צו מאכן אן עירוב, קען דער איד זאגן איך בין מבטל מיין רשות. א איד קען מבטל זיין זיין רשות, און נאכדעם קען מען טראגן ווייטער, ווייל די איד זאגט אז מיין רשות איז אויס רשות, איך האב נישט מער גארנישט דא, און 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 איך קען ווייטער טראגן. יעצט וואס אויב ס'וואוינט א גוי דארטן? א גוי קען נישט מבטל זיין זיין רשות. א גוי האט נישט די כח. יא? א גוי דארף מען דארף מען כאילו פארדינגען. דארף מען פארדינגען זיין פלאץ. so די זעלבע זאך מיט א ישראל מומר. א ישראל מומר וואס היט שבת בפרהסיא. מ'דארף דינגען פון די גוי. יא. וואס די גוי טוט פארדינגען. די די א ישראל מומר וואס היט שבת בפרהסיא כאטשיג איז ער קען נאך מבטל זיין רשות. אבער וואס איז מחלל שבת בפרהסיא האט א דין אזוי ווי א גוי. זאג איך אז דער גר תושב איז אזוי ווי כשאר עובד כוכבים לגבי וואס? אז ער קען נישט מבטל זיין זיין רשות. וואס מאכט א גר תושב אזוי ווי א אנדערע גוי? נישט לגבי יין נסך פיין האב איך געזאגט אז ער איז נישט אזוי ווי א גוי. יא אבער לגבי מבטל זיין זיין רשות איז ער יא אזוי ווי א גוי און ער קען נישט מבטל זיין זיין רשות. כיצד? אומר לו רשותי קנויה לך, רשותי מבוטלת לך, קנה, ואין צריך לזכות, דאס איז ביי א איד, יא? וויאזוי קען די איד געבן זיין רשות? ער זאגט רשותי קנויה לך, רשותי מבוטלת לך, קנה ואין צריך לזכות, איך דארף נישט מאכן קיין קיין קנין, און דאס איז גענוג. און ממילא, פיין. עד כאן.